Karena ureuëng nyang gét akhlak tidak mampu disakiti oleh dunia. Ha, ada sakét, ya, biasa enjoy mantap. Assalamualaikum. Bagaimana caranya menghadapi orang yang dengki dengan saudara kandungnya sendiri? Apakah dosa jua kita menghindari daripada saudara yang dengki itu dengan punya tujuan agar diri sendiri tidak bersedih dan dia tidak berdosa karena sering bersikap perkataan yang menyakiti hati saudaranya? Salahkah jika saya membela diri apabila saudara kandung menjatuhkan saya, tetapi orang tua ingin saya mengalah pada saudara saya yang suka menyakiti hati saya tersebut? Mohon doa untuk saya agar senantiasa bisa menjaga hati. Jadi nyoe tahadapi ureuëng dengki seukandong lom. Peue jeuet tameunghindar. Meunoe seubeuna jih, nyang geukheun akhlak memang brat. An tasila man qata'aka, wa an tarhama man ghadabaka, wa an tu'tiya man mana'aka. Nyan salah satu sikap akhlak dalam interaksi antar sesama. Ha, pertama, ureuëng nyan ikoh hubungan ngon geutanyoe, tanyoe teutap sambong silaturahmi. Bék tapeue sabe pu. Ha, nyang keudua, an tu'tiya man mana'aka, jikriek keu geutanyoe, tapi teutap memberi keu jih. Wa an tarhama man ghadabaka, jih benci keu geutanyoe, kita tetap menyayangi mereka. Kita lakukan karena Allah, kon karena jih. Pakon neulakukan lagée nyan? Karena geuyue lé Allah, kon karena jih. Meunyoe karena jih, keupeue peureulée. Ha, itu lebih baik. Tanyoe nyang penting jaga diri. Orang sering menyakiti, tetapi meunyoe geutanyoe gét akhlak, tidak pernah tersakiti. Ukuran ureuëng gét akhlak, pertama, tidak menyakiti, yang kedua, tidak tersakiti. Meuseuti kheun keu kah, nyang bék droe kukheun keu jih, meujih kheun keu droe, peue masalah tuan? Ya kan? Yang berdosa siapa? Yang rugi siapa? Ureuëng nyang menyakiti. Tanyoe hana di pihak nyang rugi, peue susah mak? Meuseuti kheun keu geutanyoe, dengki geutanyoe, tameudoa bak Allah. Seumoga lôn bék lagée jih, ya Allah. Merasa beruntung karena tanyoe hana lagée jih. Jadi, na pernah tasesali droe teuh. Man meunyoe brok jih tanyoe gét aju. Gét biasa aju. Mahai tem maté, tapeutem-peutem aju. Hai ada peutem-peutem, tapura-pura gét aju lé. Hai sabab até tapura-pura gét, dudoe gét biet-biet jih. Na ureuëng bak pura-pura pungo, pungo biet-biet. Dia ada pura-pura gét, dudoe gét biet-biet gét kan. Pun dipura-pura ilé. Até ka biasa ka mangat jih. Meunyoe hana tameuli pura-pura, hana nyang biet-biet. Penampilan level, meuti-oh gét. Ka jeuet dudoe biet-biet juga. Nah, nyang ban cara jih. Tanyoe bék pernah tersakiti. Karena ureuëng nyang gét akhlak tidak mampu disakiti oleh dunia. Ha, ada sakit, ya, biasa enjoy mantap. Ikeunya, ikeulah, ata, gét bui. Gét bui keudeh, saya rokok gét bui. Ya. Karena ureuëng kheun keu geutanyoe, geutanyoe teutap gét droe teuh. Ikheun jeuet barang gapeue, teutap gét droe. Geutanyoe itam, ikheun putéh, itam lé. Viral saboh video seorang dakwah. Deungon isi video geukheun, nyan tok nyang seumeubeuet bak TikTok, media online, bék jak peugah geujak sampaikan masalah agama. Kon ka teujeuet meusumpah kareuna Allah, ci meusumpah deumi Allah dan Rasul-Nya. Lôn kuseumeubeuet bak TikTok cuma menyampaikan pelajaran-pelajaran agama. Ci meusumpah kareuna Allah sigoe. Bék paléh jeuet keu ureuëng. Bék ban ka meusuon kupiah geutanyoe kana iéleumé bacut, meuharapkan gift, hadiah dijok lé peunonton seucara online. Sen lam utak keuh hai jih. Geukheun keu nyang seumeubeuet bak TikTok. Padahai seumeunjak na gurée-gurée peungajian online, sangat beuguna untuk ureuëng, bukti takalon ratusan nyang ikot, malah sampai poh 3 malam na nyang ikot. Tanyoe ureuëng peubuet-buet agama, bék tapeumasalah tadi keu ureuëng kheun-kheun nyan. Nyan keu aju dia buet ju. Keu masalah ikhlas gob urusan droe. Sabab le manfaat gara-gara ureuëng hana ikhlas. Nyan bék neupike lheueh seumeujid bu ureuëng ikhlas mandum. Igat nyang bak geupeuleumah droe geuh penderma lheueh seumeujid. Hana manfaat keu droe, na manfaat keu gob. Man keu na manfaat, man keu droe sagai hana ikhlas. Ha. Sabab buet jih, na buet meunoe. Lagée buet, dua peue masalah. Nyan cara terapi lam agama. Na ureuëng na saboh peunyakét kriet. Saboh peunyakét teuk ria. Nyan kriet peunyakét, ria pih peunyakét. Mandua payah peuubat. Cuman watée tapeuubat, phon hase mandua boh, peuubat saboh-saboh ilée. Phon peuubat kriet. Ha, mangat gadôh kriet ka keuh ngon ria aju. Pai ui gob, ka jok ju beh hana meu'oh ui jih. Jok-jok ju dudoe gadôh keudroe kriet. Tinggai, watée ka gadôh kriet, tinggai ria, peuubat ria saboh teuk. Ya kan? Ha. Man masalah gob ria ngon ikhlas nyan Allah leubeh teupeue, pat teupeue lam até nyoe. Ria-ria keudeh. Meugob ria nyan. Tapi na manfaat, nyan nyang penting. Ya kan? Cuman lé nyan bunoe le that buet. Nyoe bak ureuëng ria. Dan agama nyoe le kong bak ureuëng ria. Keudroe hana manfaat, keu gob manfaat. Keu na si manfaat. Ya kan? Ha, nyan ban. Cuman lé geutanyoe nyang ria-ria, tapeuikhlas droe teuh. Meunyoe biet ria, ka geukheun meunan, tapeuikhlas. Peue masalah teuma? Neumeudoa siat beu ikhlas aku. Jadi nyang bék beungéh-beungéh, kheun-kheun aju. Biasa beutôi dia buet droe aju, kan? Ai tapike, ya. Ha, apalagi lam dunia lawét nyoe. Karena persoalan uroe nyoe antara Islam dengan lawan Islam kon kalah bak baik jih. Islam cukup baik. Islam memang kebenaran. Tetapi kalah bak strategi jih. Ha, kalah strategi. Igob na strategi peugöt pi dari jameun meuseujih. Sigoe iduek, siminét iduek, 2 juta droe ureuëng nyoe. Itanyoe kon tateumeubeuet, inoe 15 droe, ideh 15 droe. Nyan habéh watée bak jalan tagah-gah Honda lom. Ha, sithon na lheueh tapeusapat, tajumlah na ureuëng 100 droe. Ha, keuneuk leumu, oh, hana beutôi tateumeubeuet, kon nyan. Peue faktor pendukung? Maka persoalan nyoe, nyoe bék tabahas inoe. Tabahas inoe tadi. Ha, nyang ban. Ha, tabahas salah lom tu. Nyoe pulo. Ureuëng nyang meuninggai hana meungerti itikeuet 50. Kiban status iman ureuëng nyan? Iktikeuet nyan iktikeuet lam dada. Atra nyang isi dalam iktikeuet akidah nyan nyang ka geurumuskan lé ulama beuna lam dada, walaupun hanjeuet taucapkan lafaz. Meuseu tanyoe taiktikeuet Allah Taala nyoe kekal, tapi hana tatu'oh kheun baka, hana peue-peue, tapi lam até iktikeuet Allah nyoe kekal. Ha. Nyan hana tatu'oh tanyoe peue kheun makna la ilaha illallah, tapi teutap itu tateupeue hana laén Tuhan selain Allah. Nyang ka beutôi meunan lah, iktikeuet 50 nyan beuna lam dada. Hana meumeusti jeuet geuhafai bahasa Arab. Walaupun lewat bahasa Aceh menghasilkan iktikad tentang ketuhanan. Nyan nyang paling penting beuglah, bék sampai na pemikiran dan prinsip lam até yang bertentangan dengan ketuhanan dan hal-hal yang menyangkut dengan iman yang membuat hana sah iman. Nyan nyang beubék na. Ha, meunan ukuran kira-kira. Ha. Assalamualaikum. Yang mulia ayah dari Jeunieb. Izinkan sedikit saya bertanya. Seorang yang rutin mengikuti kajian agama, namun juga masih selalu dalam mengerjakan kemaksiatan, bahkan mengerjakan dosa besar. Bagaimana amal ibadah yang dikerjakannya? Apakah menjadi tertolak? Dan apakah dia sudah dikategorikan sebagai seorang munafik? Ha. Nyoe ureuëng nyoe memang na iéleumé, na geumita galak keu agama, tapi seulalu rôh lam desya. Nyang kiban nyan, keutimbang mandua that. Galak iéleumé pih tan, lam desya pih na, mantong gét galak keu iéleumé rôh lam desya. Sabab meunyoe na iéleumé na harapan nyoe. Na meuho balek. Ya kan? Tapi nyang gét beutamai lagée iéleumé. Teutapi bék gara-gara nyan hana lé tamita iéleumé. Oh, keunan na rôh lam desya, na rôh lam keubaikan. Soe gét lam desya tok-tok hana keubaikan. Lagée ureuëng meukat, rugoe tok-tok hana laba. Ya kan? Laba pih na, rugoe pih na. Nyang rugoe itu lé laba. Meunyoe niet laba, han sép keu rugoe. Bagai pada peugah teuma, kureueng-kureueng bak meututong bacut tan. Jadi, bék tacok keusimpulan gara-gara nyan tapeugah hana manfaat iéleumé. Iéleumé na teutap manfaat. Keunan keubeurkatan droe. Cuman keundang-dang ilée. Meunyoe keuh brok agoe, meunyoe hana iéleumé, leubeh parah lom. Untông na iéleumé maka na gét brok. Tabayang, meunyoe hana, leubeh parah lom, soe gét leubeh parah lom. Ha, bah.